Hona jwale metsotso e mehlano ka morao hora ya borobonga. Lenaneo leo ke welang ho lona ho Lesedi FM ke lenaneo la Makgulong A Matala. Mommamedi motle mommamedi a ratwang ke lehodimo. Mommamedi a ratwang ke lehodimo ka hohle khotso. A kontumelle ka jeno ke be le wena. O fihlela metsotso e mararo ka morao ho hora ya 10. Meletong lena leo re lokelang ho lenka le wena. Moruti le fumaine o tla ba teng. O tla ba teng. Me a o khitla metsotso e 15 pele ho hora ya 10 motho motle ke tla o fa sebaka. O be le seabo khara lenaneo la Makgulong A Matala. Lenaneo le hlophiseditsweng wena mommamedi motle. Metsotso ke 11 hona jwale ka morao hora ya borobonga. Motho motle dumela. Ngwaneso khotso. Ho wena ya hlokahalletsweng. Phephi. Modimo no wadimile mme o boetse o latile. Ho wena ya bolaetsweng ngwana, ya bolaetsweng molekane. Phephi ho tlaloka. Ha ke kene ho mommamedi a kulelwang hoseng hona, bojwalo bophelo. Ebe ka modimo a ka phamisa letsoho la hae, mme mokudi wa hao a fola. A kontumelle hona jwale hana kwele metsotso e 12 ke re. Motho motle ngwanam, motho motle ngwane, ha re nke leeto lena le leholo le wena, ha re nke leeto lena le matla mmoho le wena. Re aibina hosana ya morena. Metsotso e 13 ebile kena ke 14 ka morao hora ya borobonga. Ngwaneso ye ako khawane le ditaba ke o seng. Ako khawane le ditaba ke o seng. Ako khawane le dintwa tsena tse leng teng ka lapeng la hao ke o seng. Khawana le ntwa ena e leng teng pakeng tsa hao le moahisane wa hao ke o seng. Ako tsoe ka thabo, o ko tsoe ka khotso. Ke rata modimo ha o jale pherekano, empa modimo o jala khotso.
ako kgawane le ntwa e kana hoseng o ntate wa ka hle ako kgawane le dipuo tsena tse swabisang mme wa ka ako kgawane le puo tsena tse swabisang ngwanaka ke a o kopa hoseng hona tloela dipuo tsena tse mpi tsena hoseng hona ako tswe ka khotso hle ako tswe ka khotso hle hey hona le batho ba ba hona le batho ba bang ba sa batleng lo e bona lo e utlwa khotso yena lo phaphama ka yona khotso e se le ditaba ke o seng se le ditaba ke dipuo ke ntho tse hanang o fela ke a o kopa ngwana mme ke a o kopa a tsoa ka khotso ka jeno lefatshe ka o fela letsatsi lena le hlauwe hore e be letsatsi leo motho a sa sebediseng jwala ka lona e be letsatsi leo motho a sa tlamehang ho nwa jwala ke letsatsi le hlauweng lefatshe ka o fela ka jeno ho entswe kopo ya hore motho a ka dule fela letsatsi lena a sa nwe jwala a sa fete jwaleng ka jeno hore ko o phomotse mmetso wa hao jwaleng o phomotse sebete sa hao jwaleng o phomotse mala hao jwaleng o phomotse leleme le molomo wa hao jwaleng ka jeno ho wena ngwaneso hore o a phomola kapa o phomole ha ona motho ya tla o qobella ha ona motho ya tla o shapa ha ona motho ya tla o kenya phafa ha ona motho ya tla o kenya sephadi ho wena ho matsonga hao hore ka jeno o mamela molaitsa wona o buang lefatshe ka bophara hore motho a ka phomole ka jeno a ka yeme a bo shebe fela jwala bona ho wena kgetho ke ya hao sengona ho hloke hore ko phomole e tla re ha ke tswa mabenkeleng metsotsong a 20 ka mora ho re boro bontla ke hule ntate maine ke tla ke mo hule o seng hona ke mo hule hona jwale fela ke mo lahlele kwano se ya le moyeng ka hore ko tswe ka khotso o ko tswe o sina ditaba o ko tswe o sina dipuo o ko tswe o sina ditshele o ko tswe o sena dikobiso o tswe o thabile o tswe khotso ena e bua le wena o tswe thabo ena e bua le wena papa thabo ena e bua le wena ere hona jwale ha o le kantle o khawane le moaisane enwa ya tletseng ditaba o khawane le moaisane enwa ya tletseng dipuo o motlwele o tsume thabo ya hao tsume khotso ya hao ke a o kopa hle ke a o kopa mommamedi motle ke a o kopa mommamedi a ratwang ke lehodimo ho seng hona a go tlwele lo WhatsApp dintho tseo iseng tsona a go tlwele lo ngola ntho tseo iseng tsona fonong o ko be le thabo man o ba rwakile ho lekane o ba buile hampe ho lekane hey na go ngotla shwantse o bua batho hampe cellphone mona kopane le lehodimo
nako nngwe o tla wa fatshe pukirikiti o ntso rwakana o ntso bua dipuo tseo se o tla wa o sentjena o ntso sa thaba o sa tsebo rena le baka kengwe hape ngwana mme ke a o kopa a ko tloele ho iphepa dintho tseo seng tsona ka mona tloela ho iphepa pherekano ka hlohong ka mona a ko iphepe khotso modimo ke modimo wa khotso modimo ke modimo ke le khale o ke wa fepa motho pherekano wena motho kwena iphepang thotsena tse hanang o fela tsena tse o robang pelo tse o robang maikutlo tse etsang o rotswe o sa thaba tse etsang o rotswe o sina khotso tse etsang o rotswe o sina phomolo moyeng le pelong ere motsotsong wa jwale ke tle ke ka mabenkeleng a ke khutla mabenkeleng ke tla hula moruti le fumaine o sengona mo rereng a ko tsuwe ka khotso a ko tsuwe ka phomolo moyeng wa hao wo bathong ke a mabenkeleng Lesedi FM ke molelwa ere motsotsong ona ke hule monghadi maine moruti wa ka mo fokeng e motle dumela o seng hona Ntate Motau. Dumela o seng hona. Ke khotso Ntate Motau. Hey, moramaine motho a ka tsuwe ka khotso, a ka tsuwe ka moya o phomotseng hle mofokeng. Ntate Motau. Moruti wa ka. Pelo e thabileng. Hallelujah. E edisa sefahlelo. Ha. Empa moya o kgatha ke bohloko ba pelo. Oh, bua moruti. Ntate Motau ke mantswe ao Salomone a ileng a bua bukeng ya diprofobea. Hallelujah. Kgaolong ya 15 temaneng ya 13 e meraro. Ntate Motau pelo ya hao ha e thabile. Hey. Edi ya o atla bophelong ba hao. Hallelujah. Pelo ya hao ha e thabile. Ke sehlare moyeng le mokong wa hao. Ai. Pelo ya hao ha e thabile. Hantle le ditshiu tsa hao o natefela ke tsona ditshiu tsa ho phela. Hallelujah. Nako tse ding Ntate Motau re itima ho phela hantle. Re itima ho phela ha monate. Ka lebaka la hobane pelo tsa rona ha di a thaba. Ah, ntate. Jwale Ntate Motau Salomone ha bua. Ore o bua nnete pelo e thabileng. Hey, ahle. E etsa le sefahleho sa hao se ele. Ai. E etsa hore sefahleho sa hao se ske sa dula Ntate Motau e kare ho na le melanyana o kekeng wa khona ho e toloka tjena. Hallelujah. Oh yes. Sere taba e le bohlokwa haholo. Oh. Hobane taba ya ho thaba pelong e hlile ke tsohle ho rona. Amen. Ha o ka mathana le ntseng la modimo Salomone hape ha bua. O bua mantswe yana o re pelo e thabileng ke sehlare se matlafatsang. Ai. Ha eta are a ya o hlomohileng. O omelletsa masapo momamedi re moruti maine ho kae Kakata. ya diprofobea kgaolo ke ya 17 temana ke 22 Kakata. Ntate Motau re itima hore re thabe ho senga ka jeno lena momamedi e sansane e le hona jwale a konnehele bophelo ba hao hore thabo e bo apele. Oh yes. Ntate Motau re a hloka hore re ke re kgannwe ke thabo re buswe ke thabo re a Ntate Motau re tshwanetse re robane ka thabo re tsohe ka thabo. Ha o ka mathela ka hara marangrang. Yes.
dinako tse ding o utlwa hore motho enwa dintho tsohle tsa di buang ha thaba maine ntho e nngwe le e nngwe eo a lekang ho e hlahisa wa utlwa ka nnete hore motho enwa le hoja a leka ho bua ehlile seo a se ngotseng se toloka ntho e pelong ya hae. yes empa ha o thabile ntate Motaung tsohle di a o ahla yes e re nke ke bue mantswe yana morena Jesu o bua mantswe yana ho barutluwa ba hae o re ha le kala ba jwalo ka bana haleka ye ha le kala ba jwalo ka bana la ba jwalo ka bana ntate Motaung e re moruti maina a ka emise mona hanyane kolo ya Makgulong e ke a itlile hanyane ha bana ntate Motaung hallelujah ba thabela maemo ohle oh shame pula haina ba batla ho ya ka ntle ba bapale ha le hloha le le teng ba batla ho le tshwara le hoja le ka ba bakela sefuba ai ya hae puka e ba jwale ba ntse ba lokisa ba batla ho etsa dikaete ha letsatsi ha le tjhesa ba hlobotse ba tsamaya ka dikgopo ba bang ba batla ho kena ka hara metsi kapa tsona di-swimming pool hallelujah jwale ngwana o kgotsofalla maemo ohle ai ntate Motaung o thabela maemo ohle hallelujah ke ka ho pelo ya ngwana e dulang e kgotsofetse ntate Motaung o sitwa ngwana a ile a fosa mme ha bua ka thata le yena empa ka lebaka la pelo ya hae ngwana enwa ntate Motaung o fumana hore ka dinako tsohle le ha o ka ba jwang kapo jwang o kgutlela ho motho ya ileng a mo kenya tseleng hallelujah motho e mongwe ile a mpotsa potso e nngwe letsatsi le leng yeo ke tseba mohlomong ha ena botebo ba bongata oh yes yaba o botsa molentsho lena hore moruti maine ke ile ka elellwa ho na le phapang pakeng tsa bana le batho ba baholo ha ka re ho yena o lekanya jwanna a re ngwana monyane ya ka bang le selemo kapa dikgwedinyana lemo tse pedi tse tharo tse nne lemo tse hlano a re bana bao ho na le ntho e ke elelletsweng hey ba fapane le batho ba baholo kapa ba fapane le bo ausi wa bona kapa bo abuti ba bona ai ke re e hlile phapang yona e teng e le ha ke shebile taba ya kgolo kelellong e le ha ke shebile le taba hape ntate Motaung ya ho tshetleha mabaka kapa yona reasoning ya ba ke re e hlile phapang e teng a re ha se taba ye ke buang ka yona moruti maine ntate Motaung ke kopa o dule hantle setulong sa hao ka moo ka phaposing hobane ntho ena e ka nna ya tloha ya rutla pelo ya hao kakata ya ba ke ya mo botsa hore o lekanyang hore ngwana o fapane le motho wa moholo ke re ha re ke re shebisane bobedi ba bona ba ntse ba eja dintho tse tshwanang a re empa hona le phapang a re phapang kena ke elelletswe ngwana le ha ka bapala ka ntle kapa bapala ka tlung ka mona le monyane ha hankge mofufutso maine ntate Motaung moruti maine e pate e kenye shelfong o tla e bona ka 2023 ya ba ke re ho yena motho wa moholo ho bakuwa keng hobane ntate Motaung ho bua nnete ne ke le ka o sheba botebo ke kopa ke ya dimelentswe medically and anatomically hore na taba a e buang na e re a re lebaka le baka mofufutso ntate Motaung e re ke moqotse ke tla moqotsolla hona jwale a re ntho ba ka mofufutso ke pelo e mpe ya ba ntate Motaung ke ya tloa ho yena maine hle a re ka baka la pelo e mpe o bone ngwana o dula thabile ha ana mofufutso maine jwale a ba tswela pele a re le leshano lena leo batho ba baholo re nang le lona yes le baka mofufutso ya ba ntate Motaung ke ya leka o leka ho utlwisisa hore ha ke ile ka feta ka ithuta ntho e re bitsang ka hore ke hyperhidrosis jwale o hlalosa eng tshwara mo ntate maine a ko e tshware hanyane fela ke tshware Mike Bakamela ngwana le ha ka bapala
a kena fufuletso wa lemo tse tharo wa lemo tse pedi wa lemo hankge mofufutso empa motho e moholo yena nkga mofufutso motho a botsa moruti Maine a mmotsa potso e thata a re ntate Maine ke elelletswe ntho e ke sa itsebeng ke elelletswe ntho e mmakaditseng ngwana le a ka bapala a bapala mo tjhesang teng a khutla kena ka tlung o keke wa utlwa mofufutso wa ngwana e re tate Maine ke ko fe maike bakamela a re bua le rona morena o bathong ai Tulali rona morena uripu luze kami hisha zilata how hari zibi oh dikwa bana ba ka bapala lesea le ka raharaha la raharaha hara motjheso empa ntho e makatsang o re motho ha bua le mofoteng o re empa ha le nkge mofufutso o re empa bana ha ba nkge mofufutso o ntate Maine ka tata mofokeng ntate Motaung moruti wa ka ya tsedisa ntho tse ileng tsa makatsa haholo momamedi sansane le hona jwale re bua ka pelo e thabileng bua Maine hle o itimela eng nako ya hore pelo ya hao e dule e thabile haleluya hobaneng o sa iketsetse sebaka sa hore pelo ya hao e dule e thabile ho hana kae hore pelo ya hao e dule e thabile jwale ntate Motaung ya re ka morao ba ke bue le yena taba ena tsamahle Maine kapa ka morao ba a bue le nna ka taba ena eo ke ne ke qala ho ya ba ke a elellwa ntate Motaung hore ho bua nnete rona re itima nako ya ho thaba e re nke ke botse potso seng hona ke botsa momamedi ya leng hodimo Cape Town ke botsa momamedi ya leng Limpopo Thohoyandou o na le momamedi ya leng tlase KZN ke mo botsa potso ena oh yes botsa momamedi ya leng Freistata ya leng Northwest ke mo botsa potso ena ntate Motaung ho na le momamedi ya leng Kimberley ya leng Douglas e re nke ke mo botse potso ena ho na le momamedi ya leng East London hona jwale ho na le momamedi ya leng Eastern Cape kapa Kapa Botjhabela ke mo botsa potso ena ha o sa thabe hona jwale o tla thaba neng ha o sa thabe hona jwale o tla thaba neng o tlo thaba neng ntate
Obane o bua nnete. Le bitleng ha se mo tla bo thabete. Hallelujah. Obane ha o sana ho thaba, ha o sana ho lla. O promote. Ai! Go tabane. Ntate Motaung. Re etwa ke ntho ya hore re nka dintho nako tse ding ka mawana. Ko tseng re nka dintho re di beha dipelong tsa rona. Hoja ntate Motaung ne re ka thusana bakeng lena. Ai! La hore re nke tsohle re di behe matsohong a morena. Re bolelle morena re re morena le ha o le jwalo. Morena le ha o rialo. Ai! Ntate tsohle se di lokile ha di le matsohong a hao. Hallelujah. Ha re ka ra thusahala hore re be le thabo. Ah! Mme thabo ena ska ya dula ho rona. Utlwana hore monga rona le sa tsileleng. Utlwana o renta o ya leloko la Juda. Hey! Bohobe ba bophelo. Ai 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 ai. Naledi ya meso. Shweshwe ya Sharone. Ai ai. Le hlomela la ntlo ya Dafita. Le sa tsileleng ha kena ka hara barutwa ba hae. O re ke le fa kgotso. Ha ke le fika mo lefatshe le le fang ka teng. Ntate Motaung kgotso ena re tshwanetse re fane ka yona. Thabo ena re tshwanetse re fane ka yona. Mme Ntate Motaung e qala pele ho rona. Ke kopanke ke qotse ye mong wa dibuhudi tsena le menyabuketso ka hareng ho le khotla la kgaso la Afrika Borwa. Ha ke kopa ha ke mo qotsa senatla sena lebitso la hae ke lena Thuso Motaung. O re o keke wa fana ka ntho eo senang yona. Ntate Motaung re ile ra bua ka yona taba ena ka dilemo tse ngata. Ntate Motaung re ile ra e pheta-pheta. Jole thabo e qala ka wena. Ebe wena pele a thabang. Ha o qeta ho thaba, jole thaba e a khaphatseha. Ke ile ka elellwa taba e nngwe. Moruti maine mohlomong taba ya hore o na le leihlo la boraro ke yona e batlang e tshwenya tjena. Nkile ka elellwa Ntate Motaung. Ha o ka wa ya pompo wa khakeletsa metsi. Ya ba metsi a khalana. Nthonyela yo khakeleditseng ka o. Mafafatsane ya metsi kapa marothodi ya metsi a ya tikoloho ye ka thoko ho nthwena e khakeleditseng. Moruti maine re ya tametse tshebeletsong ya lesedi. Thabo ena le ntho re bitsang spill over. Thabo e etsa hore batho ba leng sedika dikweng sa hao ba dule ba thabile. Empa ha o keke wa thaba wa tseba le rona hore ba kela bohloko. Ha o keke wa thaba Ntate Motaung o nonyetsa dipelo tsa rona. Empa o seng ha ka jeno momamedi a ke re thusahale. Ai! O re dipelo tsa rona di dule di thabile. Ho na le malapa a mang Ntate Motaung. Ntate ha kena ka tlung e kare plastic e dutseng hodima stofu kapa hodima bollo. Hallelujah. Wa tsitsipana ka tlung ka Ha ko itshwara hona teng mo moruti maine. Ha ko itshwara hona teng mo mamedi kile ka o bolella. Ha ke bua le wena ka ra le nna no lena la Makgulong A Matala. Hore metsotsong e menne e supilenga ho na le ntho e ntjha o tlang ho ithuta yona. Ka ra le nna no lena ho na le ntho e tlang ho kena pelong ya hawa. Ho na le tsenene e tla hlaba maikutlo a hawa. Ho na le tsenene e tla hlaba pelo ya hawa. Ho na le tsenene e tla fihla mo maikutlo a wa dutseng teng. Ho na le tsenene e tla fihla moyeng wa hawa. Khotso mo mamedi e motle. Wo motle o tla thabaneng le tla fihlaneng letsatsi leo ka lona o tla renga jwale ka jeno ke thabile ke ya mabenkeleng ha ke khutla re tswela pele ka molaetsa ona o matla o tsuile o seng ona ha ona thabo. Ha esale o kobisa o seng hona, ha esale le ditshele o seng hona, ha esale le ditlhapa o seng hona, ha esale le dipuo o seng hona. Menwana ya hao ha esale romela melaetsa e seng yona. Ho tloha maobane o tla thabaneng, o tla di tloela neng dipuo tseo, o tla kgaoana neng le tsona. E re hona jwale ke nke mabenkele hanyane fela khotsa. Lesedi FM le hae le mofuthu.
ko ntumelle hore ke beele ke botse ntate moruti Maine potso o mphe sebaka ke mmotse potso hore motho enwa a neng a bua le yena mohlamonene ha tla re ho ntate Maine empa bana ba banyenyane bana ha bankge mofufutso empa motho e moholo yena o nkga mofufutso Maine motho enwa ha na bua ditaba tsena ke a o kopa ngwana mmehle ebe ona bua ka o fe mofufutso o utlwalang ho rona batho ba baholo ke potso ko botsang yona ho seng ha letsatsi lena lennaneong la hao la Makgulong A Matala ha ne a tjho jwalo mofokeng e motle ona re rona re nkga mofufutso o jwang kgotso motho e motle ai mofokeng wa ka o ntse o le teng na moruti wa ka kata ke utlwa jwale ai haeba ke ne ke le molaola sephetephete ai ke ne ke tla re jwale wa offrem o bane kaka hona le tsela e nngwe o batlang re nke ya moruti empa re ntse re le hona mmileng haleluya o bolela re tloha mmileng ona jwale re tlo nka mmila o mong haleluya empa re ntse re tshwere taba yona ena ya taba wow potso ya hao e re na ebe ha ne a botsa o na bua ka mofufutso ofe o ngwana chifi hobane dintho tsena di ngata jwale ntate Motaung ha nke ke dumellwe seng hona hore ke mpe ke re ke a akanya jwale hore mofufutso na bua ka o hona le mefufutso e meng moruti Maine ebe o enka ka taba ya mefufutso e meng ntate Motaung mofufutso wa pele ke dintho tseo re di buang haleluya are jwale dintho tse re di buang haleluya re bua dintho tse hlabang batho ba bang haleluya re bua dintho tse lematsang batho ba bang hoja leleme la rona le etseditswe ntate Motaung re re ahe re bope empa hona le batho be ka maleme a bona a etseditswe ho lematsa ntate Motaung e sita le ho qhemetsa dipelo tsa bana ba batho wo ntate Motaung ke mofufutso wa pele hore dintho tse re di buang re hlaha mpe ntate Motaung ha re tshwanetse re bue hantle re nke ke bue nnete ngwana o sita e le hore o ile a kenwa tseleng ka tsela efe kapa efe ha batla dijo o tla hape o tlo tla kopa ntate Motaung wa ikokobetsa o kgutlela ho yena ya ileng a mo kenya tseleng mama ke lapi o ya ho yena hore ke kopa dijo ke lapile kopa metsi ntate Motaung kopa metsi ebile o tla mo bona santsha a tatamela pela hao mo kopa metsi ma o janeng e ne le motho wa moholo a ka ba ile a tsware o batla ka tewe ke moya haleluya ha be ne le motho wa moholo a ka ba la ro batla space empa ngwana hore ha ke batle space ke batla ho ba space moruti Maine e ba hantle ngwana hore ke batla ho ba sekeleng ya ha ke batle ho tswela kantle o ba me hanka ba kantle nka ba ho mang hanka ba kantle nka ba wa mang ngwana ntate Motaung mo sitwa le re o ile a kgalemelwa ka thata haleluya wa mo bona santsha dika pela hao mona ke mamoseng hona e re mo hulang ka dikgone tsa lerato
ya senga le hole ka baka la mofufutso wa ho kwata, Ai! ka baka la mofufutso wa pelo e tenehileng. Ai! Re mo hula ka dikgole tsa lereko, re mo atametsa ntate Motaung, re atamele a tle a be haufinyana hobane lerato le apesa tsohle. E tshwara ona teng mo moruti maine mo mmamedi dumela metsotso e robedi ona jwale o le ba ho renga ena ya leshome khotso hle khotso ngwana mmekitse ke tlo fa sebaka nenneng empa pele ho mono ke kopa re tle mona Lesedi FM ke molelwa. motle ha ke tshwara melaetsa WhatsApp-ong ya Lesedi FM ke a leboha ntate maine le ntate Thuso tla Thabaneng pelo empe e baka mofufutso mme motho ya dulang a thabile thabo ya hae ka nako tsohle e etsa ba leng haufi le yena ba tle ba dule ba thabile ha qeta momamedi a re ngolla a re amena ho na le mofufutso mongwe o leng teng ka re ho malapa a rona ke mofufutso wa ditlhapa malapeng a rona ho nkga mofufutso wa ditlhapa ke momamedi ya re ngolletseng kwano mona ho WhatsApp ntate ke dutse le lona hle ke tsamaya le lona motho o tla Thabaneng ke dilemo ntate ke dilemo ke na le lemo tse 39 ke na le digrata ke motho wa degree tse 2 ntate Motaunga empa ke qala ho utlwa taba e otlileng pelo ya ka e ntate Maina e buileng ka jeno bana ha bankge mofufutso empa batho ba baholo ba nkga mofufutso itse ha qeta o tjho jwalo le nna ka inkga ka utlwa hore ke na le mofufutso a re 39 years a re ntata ke no ipholela lebitso hobane ho na le moo ke sebetsang teng ke tsebahala haholo a re ke qala ho utlwa mme nthwena ya mme pelo ya ka ke se ke tla robala ka yona le dibitleng la ka ka boela hape ka fumana mommamedi e mong hape a re ntate Motaung o bua nnete ka metsotso e meng le meng e supileng ho na le seo re ithutang sona mommamedi e mong ke enwa a re yena o ka Lady Branta a re modimo teng ka jeno ke utlwile mme bile ke fumane molaetsa tjhehe ntate Motaunga le na le matla o fetola batho maphelong a bona le fetotse bophelo ba ka hang ke ne ke sena thabo pelong ya ka ke nkga mofufutso ka lapeng la ka ka jeno ke utlwa monko wa mofufutso wa ka ke a leboha e mong yena ke enwa a re ngolla ntate moruti maine yabo o re ke mang ke ntsane Thabo a latla la e bua nnete ke a leboha mommamedi ke itse ke tlo fana ka sebaka ho ba babedi ho ba bararo moruti maine mofufutso Ntate Motaung hoka taba ena ya ngwana sankge mofufutso ha maine ha ka o tsa e hlotse pelo ya ka le nna hai ho elellwa hore diketso tsa rona dipuo tsa rona pelo ya rona ha e ba mpe haleluya wa tseba ntate Motaung o hloka thabo pelong ya hao o tlisetsa le malwetse a mangata hloka thabo pelong ya hao ho bitsa dintho tse ngata jwale ntate Motaung ka jeno lena potso e kgolo ke re o tla Thabaneng ha o dula o hlwentse ha o dula o kwatile ha o dula o menne phatla o tla Thabaneng ha o dula o soketse batho ba bang o tla Thabaneng ha o dula o nyenyefatsa o eitsa batho ba bang o tla Thabaneng o tla Thabaneng ha e ka re wena ka nnete o dula o hloname
Tate Motaung ho na le ntho nngwe nkileng ka e elellwa ha ke batlo tloa tabeng ena ya ngwana bane re se re offreng pele ntate wa se re offreng pele mme re ha re offreng ya ba Ntate Motaung re se re ama taba ya hore mofufutso ena e ka re ena le dintho tse fapafapaneng tse ngata tse kopakopaneng. Ntate Motaung a ko ye leqhepeng la lekgolo lena le metso e supileng 107. Haleluya. Re ke re shebe dintho ho na le o mong wa mofufutso hape Ntate Motaung. Momamedi a ko utlwa lenaneo lena ha se taba fela ya mofufutso mohlomong nkgang ho motho kapa mofufutso o ba teng ha o ile wa matha kapa mofufutso o bakuwang ke hobaneng dihormone tsa hao di le ka tsela e itseng. Re bua ka bophelo Ntate Motaung lenaneo la Makgulong ha e sale selemo sena se qala re ntse re aha se bile re fihlile kgweding ena ya 10 re ntse re aha se re aha leqhepe ke lekgolo le na le metso e supileng. Ke holona moruti maine khotso. Ntate Motaung re kgaolong ya 10 le na le metso e robong re ka o temana ke ya 10 le nang le metso e mmedi buka ke ya Levitike ha bua ha ke bala moruti wa ka le se ke la tlapanya ka leshano ka lebitso la. Ntate Motaung e meng ya mefufutso re na le yona Ha ke ho hlapanya ka leshano. ka leshano e re ke re emise hona mona jwale ho hlapanya ke Ho Ntate Motaung ko ema tlasakano jwale o bue leshano e ka ntho o e buang ke nnete maine. Ntate Motaung e re ke bue nnete jwalo ka moruti o seng o na le batho ba ileng ba hlapanya ya ka ntho ke nnete Ai maine. maphelo a bana ba batho ka jeno lena a senyehile bana ba batho ba lemetse ho na le ditutudu tsa mabitla Ntate Motaung ho na le bokamoso bo e leng ditutudu le tsona tsa mabitla hobane ho na le a ileng a hlapanya ka leshano ye monjwale ha ba tsube snifi Au suka. a ntse a re a kontshelle sa motswako Haleluya. ha ke tsebe na sa motswako ke se jwang se motswako ke se feng ke moruti jalo o tlo utlwe leshano le tlo tlatswa Sakata. jalo o tlo utlwe ditaba tse tlo tlatswa moo hela o bone mmanyeo o bone nyeo ngwana nyeo Ntate Motaung e se nnete wo ke mofufutso mong temana ya 13. Ntate maine ke nka temana ya 13 mofufutso wa leshano. Temana ya 12 re le se ke la tlapanya ka leshano ka lebitso la ka. The 13 ke Levitike. Momamedi ke itse metsotsong e meng e supileng ho na le se o tlang o ithuta sona ka re lenaneo la Makgulong A Matala. Hona jwale ha re sa rera re se re o ruta motho e motle. Hona jwale re fetohile matitjhere a pelo ya hore fetohile matitjhere a bophelo ba hore fetohile matitjhere a maikutlo a hao. Ke nka temana 13 o seke o a katella wa heno le haile ho motlatlapa. Ntate Motaung bana o re yena ha bua le nna hore ha bana mofufutso o tshwanang le wa rona Ha mai jwale o mong mofufutso ke ona wa ho katella ai maine ba habo rona ha o tsamaya ma jwale o katella Ntate Motaung o bolela hore ke tshwanetse ke o hatelle ya hle ke be ke o ise fatshe ke kopang ke shebe ka leihlo la moya ntho o e katellang ka matsoho nako tse ding o tshwanetse o boye fatshe le wena obane o keke wa ikatella ka matsoho e le hore le wena ha o a ya fatshe nako tse di maemo a rona a nkuwa ke rona ka baka la mofufutso haleluya re be re ye leveleng e re sa tshwanelang ho ya ho yona
Obane o keke wa katella o sa e fatshe. O tshwanetse le wena o ye fatshe. Nako tse dingwe nahana hore bohlale o nahana hore ke wena ya tsebang. Athe yena o bua nnete o so le leveleng e tshwanang le ya bona. Ha o sana phapang o ke a emeng ya mefufutso. Ke na ka hara dibai tse fapaneng. Ho na le batho ba ntate Motau bophelo ba bona e leng phehisano kapa competition. Oh yes. Ho na le batho mme ntate Motau competition e kotsi ka hore yo amo athaba. Competition yo amo ha khotsofalo. O ba sena se ona le sona. Ha o ka wa se khotsofalo. Ntate Motau ne ba pelo ya hao e dula e thabile. Ona le buka enkileng ka e bala ntate Motau. Buka ena e ngotswe ke Stephen Olsha. Oh yes, oh yes. Lebitso la yona e bitswa What is your what? What is your what? What is your what? What is your what? Yeah. Akore bolelle what is your what? Obane ha o tsebe o ka khalla dintho tsan what is? Ai. Your what ntate Motau ke kopa tshwarelo hore be ke ile ka sebedisa lentswe la senyesemane sebeletso nyentle ya puo e mathe. Jwale ho lla sephadi nanong la Makgulong A Matala ho lla sephadi se lla motseng wa Soweto Ntate Motau la ka hara Lesotho se lla tlase matatiele seqhobong sa lla sephadi motle moso mawatle sa Makgulong A Matala re ya verse 13 verse 14. Ntate Motau ngere ha o letsa sephadi Ha kempe ke etse selotho ke re jale ka hara Makgulong. hallelujah. Re se jala mona semela thabeng. Aha Temana ke 13. Mommamedi re a temaneng ya 13 ro se ke Temana ya 14 ntate Motau re tsa ho ya 13. ho lla sephadi ha re tjho jwalo he maile. Ntate Motau ke kopa ha re fihla ho 14 o ntumelle re tle re tsamaye le wena. Ke kopa lentswe le leng re tle re emise ho lona. Obane ho na le dintho tse Modimo a batlang ho di lokisa le nna le momamedi. Hallelujah. Se re le temaneng ya 14. O seke. Ntate Motau Bibele ha ere o seke. O seke. Ntate Motau ere ha e bue le motho e mong e bua le bua le momamedi ya mametse lenaneo la tshebeletso ya Makgulong. Bua le momamedi ya leng kerekeng ena e kgolo. Ai. O seke. Ai. O seke Ntate Motau. Bibele ha e bue ka maemo a hao hore mamang o se ere o seke. O seke. O sa khathaletse ofisi eo sebetsang ho yona. O sa khathaletse sedikadikwe se o phelang ho sona. Sa khathaletse ntlo eo phelang ho yona, koloi eo tsamayang ka yona. Sa khathaletse hore na o apara diaparo tsa label e jwang, o ja di-restauranteng tse jwang. Bibele re o seke. O seke. O seke. Ntate Motau e bua le nna. Hallelujah. Bua le Ntate Motau. I bua le Ntate Modibedi, I bua le Ntate Jo. I bua le momamedi wa tshebeletso ya lesedi. O seke. I be sere Ntate Motau. Wa rohaka. O seke wa rohaka. Hallelujah. Jwale Ntate Motau taba ya o rohakana. Ke taba e kareng ke lelomo. Au bathong. Taba ya o rohakana. Ai mai. Ke taba e kareng ke kobo e re ya peri. Hallelujah. Na le batho ba rohakwa. Mai. Ntate Motau re tlo bula ona jwale tshebeletsong ya Makgulong. O tlo utlwa hore na momamedi o ile a rohakwa jwang. Tlo utlwa hore na o ile a hlapaolwa jwang. Ai. Tlo utlwa o ile a fetseolwa jwang. Maine. O na le e mong eo Ntate Motau ho bua nnete boitumelo
ba hae bo a reketla ka baka la ho rohama. Hallelujah. Confidence ya hae, boitumelo ba hae ka jeno lena bo sisintswe ke hobane ntate Motaung o ile a rohama. Hallelujah. Ntate Motaung ke kopa helicoptera ya Makgulong e kene ka hara manyalo ke bona e ema ntlong e nngwe hona jwale tjena. Ho na le mme ya hlokang boitshepo monna o ile a mo rohaka a mo bolella ntho e kana. Ntate Motaung ke ile ka shebella tsatsi le leng ha ke tsebe ya re ha ke shebelletse setshwantsho ka utlwa mme mong a fetseola ntate ya re ho na le ntho e ka reng ke wa e para e ya kwana le kwana. Moruti Maine tlokwana ke na le naneong la Makgulong ke bona ntate Motaung se rona nkgona sa Makgulong A Matala se fihla se ema hape ntate Motaung ntlong e nngwe. Ho na le ngwana a rohakang batswadi ba hae. Ngwanena hana teboha ke mofufutso wa hae. Teng a banwe jwala kapa sebedisa dithethefatsi. Ho na le batswadi ba tshabang ho kena matlong a bona. Ho na le batswadi ba tshabang ho robala ntate Motaung diphapusing tsa bona. Robala butse leihlo le leleng hobane tau e ka nna ya moharula. O lekile o notlela empa ho rauwa mamati. Jwale ngwaneno a tla morwake molekane a tla morwake kapa ntate a rwake mme kapa mme a rwake ntate. Hallelujah. Ha ona ntho e bohloko hakana. Ntate Motaung haeba o no etsa ne ke tlo re momamedi ya kene official page ya rona. Hallelujah. A ka re bolelle ntho e ileng ya etsa hore boitshepo bo tlowe ke hane a rwakuwe ke mang o tlo utlwe. A ko itshwara hona teng ntate Maine re ye mabenkeleng khotso. Lesedi FM le hae le mofuthu. Motho e motle ho na le motho ya nkgang mofufutso wa ditlhapa. Ho na le motho ya nkgang mofufutso wa tlhapa tse bohloko ya rohakanang ha bohloko. Ba bang ba rohakana social mediaeng. Mo mamedi ya kontetsetse 086 000 na le wena o kile wa batla sa sekgele sa ditlhapa na. Ntate Maine moruti wa ka ngwana Chiefy utlwe motho a bua ka lebitso la motho a sa tsebe le ho tseba hore o dutse pela mang. A bua ka ena a re Maine eno a tjena a re Maine a sa tsebe o dutse pela ngwana bo Maine kapa pela mme wa Maine. A bua dintho di kakata a le ka taxing a bua mehlolo a bua meleko e mong yena o se bete sa hore menwana ya hae e tle ngole difonong tsena tsa rona tseo re di sebedisang a rohaka batho ba bang o nkga mofufutso wa ditlhapa. Momamedi a ratang ntate Maina ko itshware hanyane fela ke bona momamedi a letsa kwano mona ke a kgola ke momamedi ke tlanka a le mong ba babedi ka fonofono ke a kgola o tla bua taba ya tlhapa momamedi dume khotso ntate ke jone kae ke re ntate re a phela ho Makgulong A Matala. Momamedi o khawile wa mphoqa mogala. Momamedi dumela. Momamedi khotso. Ntate moruti Maine ho lokile ke tla banka WhatsApp mona tswela pele moruti wa ka. Ntate Motaung Oh re soreletse maneng ya 16 e shebile official page ya rona. hallelujah. Ke bona e mong a re o ile a roakwa mosebetsing. Hallelujah. Re dutse le wena hona jwale Tumi Joy Sepetetsane an atleta Mokomadora Manwedi re dutse le wena Soni Seakgela re dutse le wena hore se fele matla a setjhaba ke pitso e matla. Evelyn Langa re dutse le wena sebeletsong ya Makgulong William Mokoto re dutse le wena ntate Motaung re temaneng ya 16 e re ke kene temaneng ya 16 moruti
o tlo tsebe ho ruta thuto ena ya modimo o se ke wa etseletsa maine o se ke wa etseletsa hallelujah Bibele re le ya mong wa setjhaba sa heno ka leshano o se ke wa mo etseletsa ka leshano Bibele ba se bua mantswe ana re mme o se ke wa itlhaisa ho ba paki paki. ya ho tsholla madi a wa heno ke nna Ntate Jehova Motaung ya bothata ke bona mofufutso o mong kona hey maine mofufutso o mong kona wa o etseletsa wa o etselle ho bua leshano ka motho ho bua maka ka motho jwale Ntate Motaung a ke re shebe taba ya ho etseletsa naki ka kata moruti o etseletsa ke ho etsa setshwantsho se sa pheleng se hlileng eba setshwantsho sena o maneha motho ya phelang ho sona e le hore se tle se tsebe ho phela ka jeno lena Ntate Motaung ke bua le wena tshebeletsong ya Makgulong ke a tseba re mametswe ke ba mamedi di milione se hallelujah mametse lenaneo la Makgulong ho etseletsa amen ntho a sa tsebe motho a etseletsa a etselletswe motho ntho a sa etsa a netwe ka yona ai motho a soka ba a ema mo motho a emiswe mo Ntate Motaung ka jeno lena hona le bana ba batho ba etseleditsweng ba hileng ha bua ha thwe nyeo moruti maine tlhokoano hanyane Hallelujah. nyeo o ratana le nyeo maine nyeo o robala le nyeo maine nyeo ho etsahala eng ka yena le nyeo ho sena taba e jwang hallelujah bothata ke bona Ntate Motaung ke ba hore ho na le batho bao bophelo ba bona e leng ho etseletsa jwale ho etseletsa ho bohloko ya monga etse ntho a qeta a emane batho ba bang ntate ya maine mongwe bane wa tseba ho etsa jwalo mofufutso ona ke letlhaotlho la hae o batla batho ba bang ba nkge mofufutso wa hae moruti maine e re ke kene jwalo ka sebohodi thuso la tla la nthusa ka jeno ke a leboa pelo ya ka ne e dula e le bohloko ke touta ke sa robale ke nkga mofufutso ke a leboa ho tloa ka jeno ebile o itse ho tloa noa ke tla o tlosa mofufutso ona o nkgang ho nna ke nna Mary ke ka mona ka Bloemfontein e re ke bele hape ka papusing ya kgaso ke bele hape ke tshware molaetsa o mong hore Ntate Motaung nna ke ile ka nkgelwa ke mofufutso e le ka social media ke rohakwa ka social media dumela ntate wa ka bana ba ka ba nthohaka a ba a nthohakele ka batswadi ba ka bana ba hae a ntlose lotong a nkise hloohong a nthohaka ka motswadi wa ka re ke nke mommamedi e mong tshebeletsong ya Lesedi FM WhatsAppong ena e kgolo ya Lesedi FM ntate ke rwakwa ke bakgotsi ba ntate eo ke neng ke ratana le yena ba mpitsa ka mabitso a makatsang ke rohakwa le ke batho bao ke sa ba tsebeng se bohloko batho ba nthohakang ke basadi ke batho ba bomme ba nthohaka ba kene taba yaka le mohlankana eo ke neng ke ratana le yena melaetsa e otla pelo ya ka dinako tsohle e le ditlhapa fela ho sendelwana ditlhapa ka nna e re ke nke mona e mong hape mommamedi ntate thuso le maine la tla la sisinya pelo ya ka tsena ne di etsala hae soma obane Lesotho ditlhapa tse mpe ngwana a nthohaka ka mahlapa a mabe a rohaka le batho ba baholo e re ke nke mommamedi bobane jwale ke phapusing ya kgaso ena Ntate Motaung nna ko mametse ke ka mona ka Port Elizabeth jo a ska nthohaka motho a sia leo a le lebetseng ka jwale khona ke utlwisisanga hore mofufutso wa rona batho ba baholo o nkga jwang
ha o nkgiswa ke ditlhapa jwalo ka le bua tjena ke utlwa monko wa ditlhapa e re ke nke mommamedi e mong ke enwa kwano mona e re ke tle ke motshware ke tswe hore ke fetele mabenkeleng ntate Motaung le ntate Maine e ka re ne le teng maobane ke rohakwa ke monna wa ka a nkga mofufutso wa ditlhapa ke thabile yena a fitla a nthoa hona jwale bile o mametse o le mametse ka mofufutso na wa hae wa ditlhapa ke a leboa ha le bua le yena hobane o a le mamela hore bana ha ba nkge mofufutso empa batho ba baholo ba na le mofufutso o nkgang ho bona mofufutso wa leshano le ditlhapa ntate Motaung ke ile ka nkgelwa ke mofufutso wa leshano ho no thwe ke qabanya family eo ke fumaneng e arohane ha ke nyalwa mono ke nna Neo ka mona ka botshabelo ha thwe ke nna e qabanyang empa ke fumane fedile family ena re ke tle ke nke mommamedi mong kwano ngwaneso sena seo le se buang ke se profeto tsatsi le leng kerekeng ha bua ntho e nngwe e makatsang ebile ka ba ka tswa kerekeng ho bua leshano la hore ke bolaile ka harakele kereke ho thwe ho ya profituwa ho mofufutso o nkgang ka dikerekeng ntate moruti le wena ntate Thuso ya ba batho ba ya ntloya ka baka la kereke ka mofufutso o nkgang ka hare ho kereke re ke mabenkeleng moruti Maine hlo ya ka ebile ya tshisa hlo ya ka ke ya mabenkeleng hona jwale Lesedi FM ke molelwa te moruti Maine a ina go empe haholo a jwale re amane mo re lokelang ho kwala teng monnenwa ke Canon Nyathi ya reng baba siveze a re ntate ya go itlhahise iponahatse ha ka ra mofufutso ha Maine modimo iponahatse ka ra diketseletso tse ai modimo iponahatse ka ra leshano lena leo le le modimo iponahatse modimo iponahatse ka hara bohloko bo modimo iponahatse kaka ka hara dikgapa tse modimo iponahatse ka hara ho tlontlolwa modimo iponahatse ntate Motaung etello momamedi wa tshebeletso ya lesedi thuso ya rona ke morena Jesu Kriste le ha ba ka ba o bua hampe le ha ba ka batla ho wena ka ditaba tse sentso le ha o ka wa utlwa dintho tse rutlang methapo ya pelo ya hao ho na le ya ka o hlolela lebitso la hae ke morena Jesu ntate Motaung wa tseba lebaka le leng le etsang hore re fumane diketseletso na ke le ya moruti bua lebaka le leng le etsang re fumane ho netlwa naki ai ke hobane batho ba bang moruti Maine a ko leke ho e beha hantle ha ba kgone ho handlela seo re leng sona ai mai mme ba leka mme ho kgutsisa matswalo a bona ke hore ba re nnete ka dintho tse leng siyo ke shebile nako mo e leng teng kaka hobane jwale ke bona ba nang le monkgo mobe ba nka monkgo ba o beha hodima rona leqephe ke 928 motho motle re bala bebele mona ha re bue taba tsa rona re bala bebele ke ka o kereng metsotso e melebeng e supileng re tla o fa ditaba 928 re bukeng ya bobedi ya bakorinthe o utlwa Paulus na o reng kena ho yona ntate Motaung ha o so fitile leqephe la 928 ke kopa o bo so ya kgaolong ya bobedi temana re ala ho ya 15 ha ke ya makala ke hona ntate Motaung hobane hona le batho ba kgona ho toloka batho hampe ha ke re ho yona ntate moruti 928 temana ntate Motaung ke 15 kgaolo ke ya bobedi chapter 2 verse 15
ha ke sheba kwana hobane ho modimo Yes. ke a e bala moruti maine mme ke batla o kwala le pina e tsamang tlasa ntswe la ka ke a e kwala hore momamedi a e utlwe hantle ho ba Korinthe ba bobedi kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 15 momamedi re bala Bibele ya modimo Yeah. hobane ho modimo re monkgo o monate wa Kriste hara ba bolokehang le hara ba timelang ho modimo re monkgo o monate Ntate Motho le ha ba ka ba batla hore re nkge re be le monko o mobe. ho modimo Empa ho modimo re monkgo re monko monate. hallelujah Le ha ba ka ba re nneta ka dintho tse re sa di tsebeng. Ho modimo re monko o monate. ha moruti Wa Kriste ntate Motho le ha ba ka ba re etselletsa ba kena Facebookung ba kena di-platformong tsa social media empa ho modimo re monkgo re monko o monate o monate. momamedi e tsho jwalo Ntate Motho ha eba nako ene le teng ne ke la ka ditse ke re hlopholle ke shebile nako ho na le mohlamong go monate wa sehlabelo o ile wa nyoloha Bibele re modimo a tadima sehlabelo sa Abel re monkgo monate re dula re tswela pele re etswa hampe re ya pele re ya rwakwa re ya pele re diela fatshe re ya pele e ba Bibele se bua mantswe yana temana ke ya 16 ho ba bang e re ke ya ho yona moruti maine ho ba bang re monkgo wa lefu ntate Motho o bolayang ho ba bang ntate Motho re monkgo wa bophelo ntate Motho o phedisang e jwalo taba eo empa ke mang ya ka lokelang ya ka lokelang tse kalo ho ba bang ntate Motho ke kopa ko bolelle ha o tjhelete ha ona ratwa ke botle ho ba bang re monkgo monate ho ba bang re monkgo bolaya motho a khone ho handlela seo le sona ntate re ya leboha ho etsa lenaneo la Makgulong o re be ka jeno re bua ka mofufutso a ko re fe perfume ya hao re fe incense ya hao modimo a ko re nyanyatsa ka madi ya morena Jesu re dule re na le monko monate ho wena le ha re tseba hore le ho ba bang re tla dula re le monko o bolayang empa re thuso re mohlalesira le tloswa mahlong a bona ba elellwe hore ehlile re ne re le mmopo wa hao wa nnete re a rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen moruti wa ka ntate Motho a re fe modimo sebaka e se mosebetsi momamedi e re hona jwale ke tle ke o fe moruti a o fe tshebeletso a ko lo bala temaneng ho ba bang wena momamedi o monko o mobe empa ka mona modimo o entse hore o be monkgo o monate ho yena o ba le mono ha ba ntse ba o roha ka hore empa nna ke monkgo o monate tsa mo e bala ho ba nona le batho ba mona ba sa kgone go fihla mo wena o fihlileng teng